na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out por nos un gran honor di hunto cu nos nos amigo Murph Gario directamente for di Hulanda di Amsterdam Pirates cu nos bai conversa awe den Time Out. Laga nos bai un Time Out cortico así di nos bin back nos ta conversando cu Murph Gario. Televidente, danki pa keda ku nos. Nos ta ku señor Murph Gario direktamente for Hulanda. Murph, bon tardi. Bon tardi, Claret. Danki pa tin un biaha mas. Hermano, tin, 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 tin algo ta stobando ahí na de baseball da Hulanda. Bo tambe perde jugador? Sí, sí, sí. Mi perde, mi perde un basta hungadó. Of ja, perde. Na bai otro caminda. No, mi perde mane un seis, ja. Mi perde mane seis hungadó, anto dos a stop. Ok. Dus, sí. Kon bo ta hasi? Bo tiene ku jeugd? Sí, mi tiene ku jeugd, pero un par di gainan veterano tambe. Ok. Awor si bo, zekermente bo aña ki ta bira un tiki duro. E ta, e por bira, e por bira un tiki duro, pasobra ku bo, bo, bo kern no ta ku bo. Bo sa, bo sa, ami ta wak e otro. E bala ta rondó, anto e gana tin ku hunga nan bala pa nos gana. Dus, tur aña ta meun ko. So, tur aña nos a demostrá tòg ku e team ku nos ta bisa nos no ta yega yun kaminda, nos ta yega tòg hopi leu. Dus, Un par di aña kaba. e por bai, e por, osea, e por bai dos banda. Sigur, sigur, sigur. Tende, unda segun abo boso mester mas refuerso awor aki? Ami, ami ta kere, ta kere e team ta bon manera ta awo. Tur e hungadónan yong plus e hungadónan ku tin ervaring. E team ta basta stabil anto ta kla pa bai guera pa 2025. Kon bo ta mira boso chènsnan pa 2025? Mi ta mi ta wak nos chèns pa top kuater, sigur sigur, anto Fernando ta wak kita e pasa despues. Ya, boso boso semper a manera hunga manera ta bisa bin djatras i raspa bai. Aña pasá e logra pero boso ta serka. Si, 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 korekto, korekto. Aña pasá nos a pèrdè tres hungadó na mei seizoen. Wow, Esei nan tabata batenan ya klave. Anto esei nos tabata falta den e playoff. Wow. E, ba, e tres batenan ei. Bo, awor ki bayena nan? Bayena e tres lugarnan ei? Si, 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 bayena nan. Anto mi tin, mi tin por lo menos ocho infield, shete outfield. Anto pitchernan tu, kasi tur a keda. Anto e pitchernan ta bon tambe, anto mi a reforsa, mi a reforsa ku un par di pitcher di otro team tambe, dus ku kier a bin serka mi. Dus e team ta basta bon. Wow, bo sa ku boso pitching staff, bon pitching staff ta dominá bon bateo, bo sa esei? Korekto, korekto. I bateo dado momento ta por determiná un wega, pero un bon pitching staff tambe por determiná un wega. I boso ta konosí p'esei, bo sa, den mundo di beisbòl na Hulanda. Korekto, korekto. Awor, wak, no sa e situashon na Hulanda. Koi kanta makamba, manera ta bisa na na papiamento kinan. Koi kanta makamba. Mester biba ku nele. Abo ta boso boso organisashon, kon boso a cope ku tur e e situashon ku tin awor aki? E ta un situashon ku ya, tur hende ta pasa den dje. Tur e teamnan akinan na Hulanda. Anto ya, si nos ke pa e beisbòl sigui bai bon òf desaroyá bon, ya, nos tin ku buska un manera pa tòg wanta nos club. Anto pua wak ku nos por yuda e hungadónan pa keda na e club. Dus tur hende tin e mesun situashon, anto ya, e beisbòl ya, si nos si nos ke pa e kos bai bon, nos tur tin ku pone kabes pa e bira mas mihó. Kon grandi bo ta mira bo chèns? Pa e club logra sigui draai, e chèns ta ei. Nan ta bes, nan ta hasiendo bon trabou. Dus nan ta bes ta wak sponsor kiko nei. Anto ya, pasobra Claret nan ta bisa nan bo no por wanta tur hende tevreden, pero nan ta nan ta hasi nan ta hasi nan best. Televidente, laga nos bai pa time-out kortiko, si nos bai bek nos i basa ku Murph Gario direktamente for di Hulanda. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda ku nos asuntu ku Murph Gary direktamente for, for di Hulanda. Bo sa no, mi ta sinti ku tin algo, laat mi pone asina kinan. Mi ta kere ku um, algo ku bo no por kambia den base, den deporte di baseball ta experiencia. Experiencia ku nos muchanan tin aya abounan ta grandi, hopi tempo, abo sa esei hopi bon. I Mi, mi, mi ta comprende por ta Hulanda que men, ey, a bira tempo pa nos tuma over, lo cual nan por basa den, den futbol. Bo ta comprende? Nan ta asina leu caba? Pa bisa bo berdad, no echt. No echt. Ainda nan ta bezig ta haciendo cambio cu tin tin biaha hende tambe a puntra dicon, dicon bo ta haci e cambio aki, dicon bo no ta haci otro cambio. Pero ya, manera mi a bisa Claret, si Hulanda no mehora nan mes, beisbol ta kaba kinan. Wow, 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 si ta duro. Tende, tende, bo sa, um, financieramente, kon bo sta pará? Um, wak, nos no tin hopi sèn manera nos tabata tin uh, tur e añanan ku nan tabata tin tur e añanan. Nos tin un tiki sèn ku nos por duna e gainan algo. Um, pa nan keda bin veld. Anto mi ta kere den futuro kos lo bira mas miho pa nos. Anto ya, pero mi ta mi ta kere ku hopi clubs tin ku pensa awo kon nos por wanta nos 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 club op water pas y no ku bo ta paga un hungadó tanto sèn pero bo ta paga por ta tur hende un suma sèn ku ku bo por yuda tur hende. Wow. E ta fastioso, ne? E ta fastioso pa maneha, pa maneha bou di un circunstancianan ku eigenlijk no ta den bo man. Pues bo tarea ta riba veld. Abo abo tin ku tene kuenta caramba. E gai ki na pague p'esei mi tren of bo ta komprende kico mi kimen? Kosnan ajeno strobando bo di desaroya bo team. I mi ta spera ku nan por logra esei, logra komprende esei tambe pasobra ku beisbol a krese bastante bunito den e ultimo aña na Hulanda. Sí, e ta creciendo, ale awo cu, ya, awo cu tur, tur, ya, cu kico e bond ke pa, pa hopi clubs haci ta cuminsa inki gana yong, pero nan ta lubida cu e gana yong no ta cla pa Ainda. hoofdklasse. Anto, kico Hulanda ta bezig ta haciendo, bo bisa tur e gana 18 aña, sí, boso mester hunga hoofdklasse, terwijl hopi di gana nos ni sa e wega. Pak, E ta un problema hopi grandi kinan ku hopi di gainan ta kere nan sa e wega pero nan no sa e wega pasobra nan djis ta un e wega pa un e wega i nan no konosé e wega. Anto e koi mi ta proba splika hopi di mi hungadónan tambe kuminsá siña e wega i no djis hung'é. Siñ'é, esei ta bon, esei ta e palabra korekto. Bo sa ku Hulanda ta hungando na Nicaragua ora ki bou nòmber di Kòrsou. Ah ya, un par di hungadó, bera, un par di hungadó, tin un par di Tur. hungadó na, na Nicaragua, bera. Sí. Ah, sí, tambe. As, hasta softball a bai e banda, bo. Softball tambe? Softball a kuminsá na Mexico League, e damesnan ta hungando softball na Mexico League awor. Oh, ok, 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 ok. Bo sa, mi, mi, mi ta imaginá mi kon bo ta sinti bo. Bo sa, ora bo ta stima un kos, bo tin pashon pa algo, si kosnan, nan ke trompiká bo, brother, bo ta muchu grandi pa e kos ei. Bo a logra asina hopi kos. No, mi ta kere lucha. Sí, no, e Mi ta karakter kere bo tene, lucha, bo mi tene, ta bo kere tene. lucha. Bo Sí. tene. Pero basta ku no stroba e desaroyo di e team di Amsterdam Pirates. No, no ta bai stroba, no. Solang ku ami ta biba ayi na Claret, mi ta keda hasi loke mi por hasi. Anto mi ta proba wak kon leu mi por yega. Pero ta yega un momento si ku mi tin ku kuminsá kis pa famia i kuminsá duna mi yu muhé atenshon na su wega di softball. Dus tur esei tambe ta un wega den e sintimentu ku tin bia mi ta haña òf mi ta pega. So mi tambe tin ku pensa riba dje tambe. Wow. Hermano, mi 2025 ta primintí di bira un aña un tiki mas fastioso ku esun di aña pasá. Bo ta mira asina? Bo sa, Claret, bo sa, ami ta keda positivo. Ami ta mira ku e ta un jaar pa tur e clubsnan, tur e teamnan den hoofdklasse pa wak ku nan ta bai mehorá nan mes. Anto na Un unda nan tin challenge. ku bai mehorá nan mes, un challenge. Pero mi ta kere ku e disiplina ku e gana di mi tin, anto ku e motivashon ku nan tin, nos ta bai yega hopi leu. Kuantu ku bo sta awor aki? Awor ki mi tin 32 plus 6 hungador di nos farm system team. Dus 38, anto por ta mi ta yega na 39, pero bo mari tin 32 ariba lista awor. Ah, ok. Ki tempu kampeonato ta kuminsá? Nos ta kuminsá e di dos siman di aprel. Ah, awor ku bo kuminsá train paden anto? Sí, nos ta train paden, den zaal, anto na maart nos tin oefenwedstrijden. Dus we wega fugeo, anto nos ta bai hunga na België tambe. Anto nos tin un par di wega fugeo na Hulanda tambe. Wow. Mi ta spera tur kos bai bon. Bo sa, pasobra ku beisbòl na Hulanda a krese bastante. Bo sa esei. Bo sa esei, si mi kòrda di tempu mi ta na Hulanda, Hamilton Richardson, Hammy Richardson ku Hudson John, kai grandinan di Hulanda. Esei ta un era pasá, bo komprende? I poko poko e influensia di aki banda na Hulanda semper a keda. Sí, influensia ta ainda, ta gewoon e, ja, kon mi por bisa Claret, e baseball ta ei, pero e ta muriendo tiki pa tiki, door ku tin hopi hungador yong ku ke subi hunga hoofdklasse, of tur hopi clubs tin ku finka gana yong ku tin hunga hoofdklasse, pero no ta kla pa hoofdklasse. Dus en nan bo ta wak ku e baseball ta wanneer, ja, Bai e ta atras. kresiendo, pero aan de andere kant e ta muriendo tambe. Sigur, Anto sigur. hopi gana bieu a kuminsá bisa kaba, bo ta sa ku nan ta último aña, nan ta bai stop. So, ja, e no ta lever op kiko loke nan ta pensa ku lo lever op Pa piká. pa futuro. Tremendo. Televidente, Amsterdam Pirates, nan ta positivo, sí? Hopi great, hopi great. Di manera ku semper ta positivo tambe. E team di Amsterdam Pirates, un team bringadó. Nan no ta give up lihé, nan no ta give up mes, as a matter of fact. Nan ta semper bai pa den guera, manera nan ta bisa den mundo di baseball. Hermano, nos quiero desear tur klase di éksito, tur klase di suerte tambe pasobra ku e situashon no ta koi kanta makamba, manera nan sa bisa na papiamentu. Pero keep it up, brother. Keep it up, pasobra ku aki banda nos ta biando ku boso, no lubida esei.